otro edicion di Otro Perspectiva, e plataforma di Awe Mainta na unda nos ta boga pa informa comunidad tocante topiconan cu ta importante. Awe nos tin como invitado señora Zulema Dabian Erasmus, nos minister plenipotenciario na Washington DC, Merca. Zulema, bon bini na Otro Perspectiva, danki pa tuma tempo pa nos. Probe cu nos elabora mas riba e funcion, si Zulema por conta nos algo mas di Zulema mes, Zulema su carera y con Zulema a yega na e funcion aki. Bon dia, masha danki pa e oportunidad. Sigur mi por conta un tiki mas di mi mes. Naci na Aruba, creci na Aruba, bay Colegio Arubano, di esa manera tur otro studiantenan di Aruba, 18 aña bo ta bay Hulanda. Einan mi a studia International Relations. M'a stage na Ministerio di Buitenlandse Zaken na Den Haag. Anto, ya, e pensamentu tabata por ta keda Hulanda, por ta keda Europa. Pero net durante e stage einanan ku mi a stage na un afdeling ku ta adviseer ariba e ariba Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. Anto mi ta ta bisa, no, mi kier ta otro banda di e osean, mi ke traha pa mi isla, mi ke bai bèk. Anto asina na 2005 m'a bai bèk Aruba, kumsa traha komo ambtenaar. Dus e aña aki mi ta hasi 20 aña komo ambtenaar di gobièrnu di Aruba. Traha den diferente functie, m'a kumsa na Economische Zaken, pero m'a traha den diferente funcion, m'a traha na Directie Buitenlandse Betrekkingen, m'a traha ku un minister, m'a traha komo waarnemend secretaris di ministerraad. I mi ultimo functie na Aruba tabata hoofd di un afdeling ma na Directie Economische Zaken. Dus e ora m'a bai bek na unda m'a cuminsa. I despues m'a haya oportunidad pa eherce e honorabel funcion aki di Minister Plenipotenciario na Merca. Hopi great, Zulema. Mi ta kere ta importante pa informa comunidad con e funcion aki ta come to be, si bo ke yam'e asina, pasobra tur hende conoce e Minister Plenipotenciario na Hulanda cu ta un funcion politico cu ta mara eigenlijk na un gabinete. Den caso di Minister Plenipotenciario na Merca esaki ta un tiki diferente. Bo por conta nos un tiki mas di esey? Si, sigur. Dus e Minister Plenipotenciario na Merca ta un un funcion cu eigenlijk ta integra den e Ministerie di Buitenlandse Zaken, den e netwerk di embahada. Bo mester wak como cu dor di nos status aparte nos tin autonomia riba diferente area, pero riba Buitenlandse Zaken, riba Defensie cu nacionalidad, eseinan ta wordo dicidi na Den Haag. Pa cu esey, dor cu Buitenlandse Zaken ta wordo dicidi na Den Haag, na Ministerio di Buitenlandse Zaken, tur embahada en principe, consulado, ta traha pa pa e islanan di den Caribe di Reino, pa Aruba, Kòrsou, Sint Maarten. Pero Aruba disidí, pasobra Merka ta asina importante pa Aruba, pa manda un extra eyes and ears. Ami ta yama mi mes semper e extra eyes and ears, pasobra tur embahada ta nos eyes and ears. Ami ta e extra eyes and ears. Dus e trabou di Minister Plenipotenciario ta hopi den diplomacia. Hopi e parti di information sharing. Di un banda bo kier konta e gobierno merikano di e bon notisia di Aruba, komo ku Merka ta asina importante pa Aruba. Turismo ta asina importante pa nos ekonomia, mas ku 90% di nos GDP. Di e total di e total di turistanan ku ta bin rònt di 87% ta bin di Merka. Ke men bo kier keda bisa Merka si Aruba ta trahando kontra drug trafficking, Aruba ta trahando kontra human trafficking. Aruba ta keda un pais safe pa bo turistanan bin bishita nos. Esei ta e e e storia ku anos ta konta Merka. Pero tambe ta importante pa den e ora ku mi ta e extra eyes and ears pa skucha oke kiko ta pasando na Merka, kiko nos mester tene kuenta kuné? Anto e informashon aki tambe mi ta kompartí no solamente ku ministers pero ku mi koleganan den departamentonan pa asina unu bo ta e ora adaptá of bo tin mas konteksto ora bo ta traha bo maneho pero tambe pa Prevení, no? Pa no warda te ora algo pasa, pa ya kaba bo tuma stapnan preventivo, preparando pa lo e a base di e informashon ku ya kaba nos a skucha ku ta pasando na Ku ta Merka. pasando na Merka. Den caso aki bo ta yega tambe un topico cu nos kier a toca awe tambe, mirando tur e cambionan cu tin tambe den parti diplomatico y parti di administracion di Merca. Con un persona ta maak esaki mee y con e por afecta Aruba of ta bezig afecta Aruba caba? Si bo wak e sharing di informacion, e compartimento di informacion, e Trump administration ta cambiando e manera cu e gobierno federal ta trahando. Nan ta bezig ta kitando hopi hende, tin hopi inseguridad den e departamento y ministerio den gobierno americano. Anto esey ta haci cu e bo bronnan di informacion ta cambia. Dus no solamente mi persona, pero tur mi coleganan na embahada y otro embahadanan, bo ta bezig ta cada biaha reinvent bo mes. Okay, con mi por keda haya informacion, pero tambe informacion cu ta betrouwbaar, cu bo ta bisa bo por share cu bo pais. Esey ta e ervaring como un diplomaat. Pero claramente bo wak e Merca den su totalidad tin hopi cambio pasando. E ta un ontwikkeling cu sigur mester keda volg. Tin hopi anxiety. Nos na Washington DC, bo imagina cu tin hopi ambtenaren ta traha, ambtenaren di federal government, hendenan cu ta perde nan trabou. Mi ta papia un siman cu un persona, otro siman bisa mi: "Sulema, m'a perde mi trabou." Un otro hende ta bisa mi: "Sulema, mi ta bayendo California back. Esaki ta mi number nobo paso mi por sigui na DC. Nan no a kita mi trabou, pero mi no por sigui crece den mi trabou." Otro ta bisa: "Bo kiko, mi yiu a cuminsa como un tijdelijke kracht, maar un trainee, por ta den Department of Justice, pero ja, nan ta kitando tur trainee." Esey ta historia cu cada biaha bo ta scucha, cu bo ta bisa, ja, ta un tiki preocupante. Y por imagina cu esey ta tambe preocupacion pa continuidad di proyectonan kisas cu vanuit e ministerio tin andando cu Merca of discusion cu tin andando, kisas negociacionnan, partnershipnan, con esaki ta afecta. Si, tin cierto temanan hopi hopi importante pa Aruba cu nos mester gobierno federal cune. Anto eynan no solamente mi persona, pero nos tin directies na Aruba cu tambe tin contacto directo. Nos tin consulado americano na Corsou, cu nos tin hopi bon contacto cu nan. Kiermen e ta un triangulo, bo tin e gobierno, instancianan gubernamental na Merca, na Washington DC, bo tin e mi persona eynan, bo tin Aruba, e departamento nan di Aruba y consulado general di americano na Corsou. Dus hunto den e triangulo aki nos ta purba di mantene e netwerk pa asina pa temanan relevante pa Aruba nos keda boek exito y nos caba nos negociacion, por ehempel, e pre-clearance treaty, pa nos caba e negociacion. Pero banda di esey, personalmente, ami ta wak mas y mas ban busca cooperacion riba nivel di estado. Manera Merca, bo tin e gobierno federal, pero cada estado tambe tin su gobierno. Nan tin nan governors, nan tin executive councils, dus nan bo bisa minister, bon, ta yama nan minister si, pero nan ta voer uit beleid tambe riba nivel di estado. No, mi ta kere cu riba nivel di estado tin hopi mas oportunidad awor. Door cu nan ta parti uitvoerend riba vloer. Si. Kiko ta e top si bo ta bisa nos papia tiki caba riba e parti turistico, cu ta naturalmente fuente di entrada mas grandi di Aruba? Aruba ta papiando basta tempo caba tocante e necesidad di diversificacion di nos economia, un di dos pilar, sustainability, ta palabranan grandi. Pa un isla chikito, ki rol e bureau di minister plenipotenciario ta hunga den esaki? Cua ta e topiconan mas ta resalta of mas ta tuma tempo di Zulema na momentonan aki? Na momentonan aki, bo por bisa e tension geopolitico sigur. Vooral bo wak desaroyo regional, bo wak cu e actitud di Trump ta ten opzichte di e region. Bou di Obama, bou di Biden, hasta bou di e prome administracion di Trump, bo ta wak toch samenwerking. In ieder geval, of nan ta ignora bo of nan ta reach out un hand. Pero bou di e di dos administracion di Trump, ami ta yam'e e Donroe Doctrine, e ta basa riba Monroe Doctrine, cu basically den siglo 19, finales di siglo 19, bayendo na final di siglo 19, Merca tabata purba di tur manera tin influencia den e region. Anto bo ta wak cu Trump tambe ta haci esaki, no a base di cooperacion, pero a base di bullying, a base di bedreigingen. Anto esey ta haci cu bo mester wak bon kico ta pasando den bo region pa mira, ok, ki rol Aruba mester hunga. Dus esey ultimo 2 lunanan, cu ta sinti mescos cu ultimo 2 aña, ta a tuma mas tanto e atencion. Paso tur cos ta nobo, tur cos ta pasando pareu, anto. Pa ta alerta y pa wak na unda mester tuma accion. Sigur, y sigur. Informatie. Bo ta wak risiconan pa Aruba na momentonan aki? Of ja, pa e region naturalmente, pero pa bisa Aruba ta un band cu Merca un tiki mas estrecho. Si. Mi ta kere pa full mundo tin risico, pero ora tin cambio, tin oportunidad tambe. Anto, esey netamente ta importante pa un minister plenipotenciario, no solamente na Aruba, pero e na Hulanda tambe, pa bo keda cu bo link cu Aruba, pa keda tene conversacion cu bo counterparts na Aruba, pasobra ja, asina bo ta comparti ideanan. Bo ta scucha kico ta prioridad na Aruba, anto mir abo cu ta cerca, abo ta manera ground zero, bo por share tambe bo ideanan, anto hunto bin cu strategia con pa mitiga risico y tackle oportunidadnan nobo. Y bo ta sinti si cu aya nan cu na Merca via e embahada tin e plataforma eynan pa crea e conexion ey? Si, sigur. E post di Washington DC ta un di e post nan, of bo por bisa e post mas importante di Ministerio di Buitenlandse Zaken di Hulanda of di Reino na Den Haag. Ke men, esey ke men bo tin un embahada di mas cu 100 persona ta trahando na diferente afdeling, ke men ya caba ora bo yega eynan bo tin un netwerk grandi cu embahada tin cu bo por tap den dje. Informacion, mas hopi informacion, un link hopi estrecho cu Den Haag. Dus ya caba bo ta start cu un base. Pero claramente, y p'esey Aruba ta manda un representante como extra eyes and ears, abo tin e contexto di Aruba, abo tin e contexto di e Caribische landen van het Koninkrijk. Anto ora cu e prioridadnan cu Aruba a duna bo, abo ta filter e ora di tur informacion cu kico ta relevante pa Aruba. Pero ami como persona y mi voorgangers dan tambe haci esey, bo no ta steun solamente riba e informacion cu embahada tin. Bo mes ta sali afo. Bo mes Aruba, e nomber di Aruba, e topico Aruba ta un bon conversation starter na Merca. Tur hende of a bay Aruba of conoce un hende cu a bay Aruba. Ke men semper esey ta un good conversation starter cu bo mes por bay, bo mes por haya bo informacion, tin bo direct contact. Loke cu abo kier como representante di Aruba ta ora cu Aruba mester algo, cu abo ta yama hende y nan ta coy bo telefon pa connect bo cu bo minister, connect bo cu bo director, asina. Hopi nice. Pa tende esey y hopi interesante, mi ta kere cu hopi hende na Aruba no ta realisa esey, no solamente importancia pero oportunidadnan cu esaki ta crea. Kisas mirando e cambionan geopolitico, kisas e pregunta ta un tiki achteraf manera nan ta bisa, pero kico ta e desaroyo di mas grandi cu Zulema a maak mee den e ultimo aña? Pasobra Zulema tin tiki mas cu un aña den e funcion aki. Si, corecto. E desaroyo na Merca, bo ke men? Aha, y den e funcion, dus pa cu efecto pa cu Aruba. Cu efecto pa cu Aruba? Esaki ta bon pregunta. Mi ta kere vooral e aña pasa tabata un aña cu yen di cos a pasa cu nos no a spera cu lo pasa. Ora ami a cuminsa den mi funcion, ya Biden tabata e kandidato presidensial na unda ku e demokratanan tabata basta popular, anto ainda Donald Trump, aunke ku e tabata e tabata sigui Biden di serka, pero tòg tabatin hopi positivismo ku lo tin un di dos Biden administration. Despues nos tur sa kiko a pasa ku e promé debate entre Biden ku Trump, a kuminsá bin e diskushon, despues a bin e intento di asesinato riba Trump i despues Kamala Harris a wòrdu voorgedragen komo e new presidential candidate. Dus kosnan a pasa tras di otro na unda ku Op un gegeven moment bo ta tin un elekshon ku Trump a arasá. Ainda mi ta kòrda e un par di ora promé ainda bo ta pensa no por ta nos ta haya sa te djasabra paso e ta bai ta nèt fifty fifty, 49 51 asina. Pero despues bo ta wak ku Trump a arasá. Anto pa kontestá bo pregunta djis E kambio asina lihé ta hasi ku manera awor ku Trump kier protehé su pais, e kier hasi Merka un manufacturing nation again, e kier bin ku diferente invoerrechten, bo ta wak ku esaki lo bai afektá Aruba. Nos ta importá masha hopi mes for di Merka, manera mi a komprondé di Kamer van Koophandel segun mi di tur loke ku nos ta importá 60% ta bin di Merka. Op de tweede plaats ta Hulanda ku segun mi rond di 16%, ke nan bo ta wak e importansia di Merka. Pero nan bo ta wak ora mi a kuminsá den mi funshon bo no por a premira ku na final di aña nos ta papiando di invoerrechten i ku ku Merka ta bai hisa invoerrechten pa tur kos asta pa su trade partners. Sí, e ta inkreibel. Sin embargo, Mi ta wonder kiko efecto ta si nos mas tanto nan ta exporta pa nos tin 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 subida tambe den e den e chain den e supply chain einan y ta bay tin despues ta primera limitacion den export tambe. Bon dus si berdad nos nos ta importa hopi di loke nos ta consumi nos ta importa di Merca y na e momento cu Merca ta voer en invoerrechten Na awor tini 25% kontra pa e aluminum en steel. Ya kaba prima, korekto. Aha, ya kaba esei por afektá manera parts òf otro kosnan elektróniko, machinery ku nos lo por importá. Na e momento ku tambe e invoerrechten pa Mexico ku Canada bai dor. Segun mi a komprondé ku ainda tin un pauze te ku 2 di april. Tur eseinan por kousa ku preisnan ta subi na Merka, anto nos ta nos ta importá e inflashon aki korektamente. Siguiendo riba e tópiko di di ekonomia, apesar di e retonan aki bo ta mira oportunidatnan tambe? Sí, sigur. Manera ku mi a bisa, foral riba e riba e nivel di estado tini tini diferente maneranan pa koperá. Kòrda ku Merka ta hopi grandi, dus nos tin bara un embahada na Washington DC, pero banda di esei nos tini hopi konsulado general di Reino rònt di Merka. Nos tin na Miami, nos tin na Atlanta, New York, Chicago, San Francisco. I e konsulado generalnan tambe kier buk resultaten. Nan tambe ta wak ku oportunidat ta ariba nivel di estado. I foral si bo wak vanuit Atlanta, vanuit Miami, nan ta wak hopi oportu, nan mes ta wak oportunidatnan pa Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten. Anto asina nos ta trahando huntu pa buska oportunidat por ehèmpel pa pa hospital, buska oportunidat riba manera na Aruba nos tin tambe hopi entrepreneursnan ku tini ami ta yama nan artisanal products, hopi handmade, hopi niche products. Turistanan hopi biaha nan ta kumpr'el pa un souvenir pero e produkto ta asina bon nan ta keda bestel. Anto dus e no mester ta eksportashon grandi Pero djis e introdukshon di produktonan di Aruba pasobra kada small business ku bo ku ku por logra tambe tini. exporta un tiki banda di su portfolio di bende na Aruba, tur esey bo ta yuda small businesses. Ke men sigur riba trade promotion, riba otro area, cultural exchange, pero tambe probablemente MOU nobo pa nos studiantenan tini colleges affordable, tini diferente oportunidad. Si nos sigui e topico di nos studiantenan, si bo por conta nos un tiki mas di e bida di nos studiantenan na Merca, cuanto asina studiante tin, ki tipo di sectornan y kico ta e beneficionan cu a logra te cu awo pa nan. No, sigur. Na awor nos tin rond di 95 studiante cu Aruba Lening na Merca. Full rond di Merca. Dus nos tin na Oklahoma, na California, Tennessee, caminda cu bo no ta pensa. E mayoria si ta na Florida, nos tin 33 na Florida. Y ta tambe pasobra Aruba tin MOU cu diferente scol, diferente universidad na Florida. Por ehempel, University of West Florida, University of Central Florida, esey nos studiantenan por haya in-state tuition, but in Florida Institute of Technology, na unda nan ta haya, e un private college, private university, cu ora nan ta haya tuition reduction, tuition discount. Anto, ja, esey mi ta kere ta atrae mas studiante y bo tin e grupo mas grandi na Florida. Na South Carolina, Aruba tin, gobierno di Aruba tin MOU cu dos universities, cu ta University of South Carolina na Columbia y Coastal Carolina na Conway. Anto, eynan, si mi no ta ekivoca, nos tin nuebe studiante. Na Nebraska tambe nos tin un MOU cu Wayne College, Wayne State College, segun mi asina yam'e. Anto, eynan nos tin seis studiante. Na otro estado cu nos tin tambe basta studiante, ami tambe basta cu sin MOU, ta New York. Na New York. E tipo di estudionan ta hopi hopi diverso. Dus MBA, engineering, health management, sports management. Dus echt di tur ramo, sigur. Di tur ramo. Kico ta ja, oportunidad pa housing aya nan ta in on campus, nan tin cu busca apartment, kico ta Si, e situacion? E colleges na universities na hopi biaha nan tini campus. Cu ami mes como mayor, mi homber ta studiando na America. For di Aruba, bo sabi, bo tin nervio, bo bisa, ta con ta hasi, mester cumpra auto, ta con manda mucha young asina, biba na America, pero e universidad, e college, e tin su camping, e tin su housing, e tin tur tipo di servicionan riba campus. Studiante eigenlijk no mester laga campus mes. Y si e mester bay shop, so bo mester cumpra bo personal supplies por ta na Walmart of Target, tin busnan cu ta hibabo pa un Walmart cerca. Ke men eigenlijk studiante no mester un auto su prome añanan. E no mester nada otro cu keda riba su campus, biba, studia y do mee cu college life. Zulema ta comenta awor cu dor di MOU cu nan ta haya in-state tuition, cual ta hasi posibel cu nan por survive cu e Aruba Lening. Si bo por elabora un tiki mas ariba esey sobre ami como mayor tambe mi tin studiando awor aki na Hulanda bijvoorbeeld, pero e percepcion cu ta existi na Aruba ta cu Merca ta hopi caro pa studia. Dus hopi pa un gran mayoria di poblacion di studiante nan no ta wak como un opcion. Kico ta opinion ariba esaki? No, mi ta comprende, Merca por ta caro, pero loke cu netamente gobierno di Aruba a bin ta hasi, ta negocia MOU, pa asina nos por haya in-state tuition, dus cu bo ta un discount ariba e collegegeld, e tuition, manera cu nos ta yam'e na Merca, anto cu e lening, e Aruba Lening, cu ta rond di 22 mil dollar pa aña. Esey un studiante por fia pa 4 aña pa caba su bachelor. Pa e 22 mil dollar aki cover su tuition, su housing y su meal plan. Dus ya caba e ta cover bo bisa tur cos. Wow, completo. Ja, esey ta e bedoeling. Bo mester wak tambe, ok, e ta zona tambe hopi pa bo bachelor ora ba fia 88.000 dollar asina, pero bo mester wak e success rate. Nos tin Coastal Carolina, un di e, mane Coastal Carolina mes, te awor, ku mi a komprondé, tur studiante ku a start di Aruba a kab'é. Nice. E success rate pa por ta bèrdat, nos ta papiando di por ta un seis òf un nuebe studiante, pero e success rate ta 100%. Kual ta impressive, no? Sí, i pakiko ta asina? Pasobra e sistema merikano, e sistema di college ta yuda bo, nan kier pa bo kaba. Tini tutoring systems, tur tipo di bijles, bijles general, na unda bo ta bai biblioteek, bo ta gewoon drenta den un kamber, hasi huiswerk ku tur hende, bo tin bijles di bo faculteit, si bo ta kombiná bo studie ku sport, hasta bo coach ta duna bo oportunidat pa bijles. Dus tur tipo di tutoring pa bo succeed. I bo no ta bo so, ora bo ta biba riba un campus, bo ta ku otro studiantenan, hunto bo ta hasi diferente kos. Dus toch e sistema ta diferente ku esun di Hulanda i ja, e figurá mi ku e success rate ta mihó. Mi ta kontentu di tende esei, mi ta kere ta informashon valioso ku tambe studiantenan ku ambishon di bai Merka. Toch mi ta kere nan ta lanta den un mundu unda ku nan ta wak Merka mas accessible, pero naarmate ku nan ta krese, ku nan ta bai skol, nan ta wak un tiki mas africht in Hulanda, pensando riba finanzas, pensando riba tambe struktura na Aruba ku ainda ta hopi basá riba edukashon hulandes. Mi ta kere mi ta wak Jason, mi no sa si nos ta bayendo den richting di mei ora, si. Si. E ora einan mi kier gradisí Zulema pa e oportunidat i sigur puntra Zulema si tin algun tópiko ku kisas nos no a papia di dje ku Zulema lo ke elaborá un tiki mas pa informá nos públiko di dje i kiko nan por verwagt ainda i kiko nan por aportá tambe kisas na informashon ku ta importante pa Zulema hiba mee. No, sigur. Masha danki un biaha mas pa e oportunidat. Mi ta kere e mensahe ku mi ke laga atras ta riba e último tópiko aki ku nos a papia riba studia na Merka. Hopi biaha nos studiantenan, bèrdat, op een gegeven moment bo ta spanta di tur e informashonnan ku tin, di tur e preparashonnan ku mester hasi pa studia na Merka. Anto bo ta give up. Hulanda ta toch un tiki mas fásil pa bo apliká, pa bo prepará. Pero ami lo bisa, si bo echt bo kier studia na Merka, keda perseverá. E ta hopi importante i tambe pa mayornan, ora ku e studiante tin 14, 15 aña i e kier bai Merka, yud'é. Yud'é kompilá informashon. Tambe pa traha riba bo cijfers. Mi sa ku pa bo bai Hulanda, si bo haal 6 mes ta sufisiente. Si, korekto. Si bo kier bai Merka, haal goede cijfers, ya kaba na bo HAVO, na bo VWO, na EPI, haal hoge cijfers, pasobra esei ta vertaal den un GPA haltu. Korekto, esei ta diferensia. Si, i hasi, purba hasi tambe extracurricular activities, manera amerikanonan ta yam'é. Sea voluntario un kaminda, sea aktivo den service clubs. Tur eseinan ta yuda ku bo tin un bon profil pa por studia na Merka. I esei ta algu ku mi kier keda kompartí. So bèrdat, nos ta gefocust pa studia riba Hulanda, e ta un otro tipo di profil, pero hopi biaha un studiante ta disidí ku 16, 17 aña, ok, mi kier bai, anto nan no tin e profil. Kual ku no ta malu, pasobra bo por drenta un community college, manera Valencia Community College, ta un super bon college na Orlando, ku bo por hasi un aña, 2 aña, despues bo ta drenta University of Central Florida, pero kuminsá traha riba e right profil ya kaba ora tin 14, 15 aña, mayornan yuda nan, te ora nan por drenta nan promé aña ya kaba na un bon universidat ku Aruba tin MOU kuné. Masha danki, informashon hopi valioso i kisas den un otro oportunidat nos por evaluá un tiki, nos por elaborá un tiki mas riba e tópiko pa nos studiantenan. Masha danki pa boso sintonia, danki Zulema, te un otro oportunidat. Thank you.